Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo lor, hari ini saya alhamdulillah akan wisuda meskipun dengan prosesi online. Ini toganya. Alhamdulillah selama 4 tahun kuliah mengalami ini. Saya wisuda lor. Kita memakai baju aduh tahu guys. Ini dikelihatkan bisa ternyata. Wisuda online tuh kayak apa ya lor ya, nanti biar lor. Bingung lur, gak tau gawe ngene iki piye iki. Oh. Ana larakane guys. Asline nak menurutku sih nak wisuda iku baik online ataupun offline itu sebetulnya enggak masalah. Maksudnya yang penting kan ilmunya, itu yang penting manfaat barokah. Kalau wisudanya seremoni itu atau offline pun udah sama saya. Kalau dilihat kepinginnya sih offline, maksudnya bisa ngajak orang tua. Kopi ini guys, ternyata seperti ini. Nah ini medali baru. Bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga wisuda tahun ini bisa memberikan keberkahan bagi saya. Mudah-mudahan ilmu saya juga bisa manfaat. Sekarang saya mau persiapan online, nanti ikuti keseruan saya lor ya. Nanti saya akan bagikan bagaimana prosesi wisuda online itu.